Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Вай хӀинца 13-гӀа урок, огласовка танвин. Танвин хӀун ю? Иза закрытый нун ду иза, огласованный, то есть сукун шена тӀехь йолуш, дӀакъевлина нун ду иза. ХӀокхахь вайна и гойтуш ду. Делахь иза дӀа муха къевлина, кхин цхьа хьарк тӀетухарца дӀакъевлина иштта лело иза. ХӀара иштта бин хилчи, хӀокхунах кхин цхьа хьарк, масала, ас касрина тӀетоьхчи, бин, ин олу цунах. А хьарк йоцуш хилча иштта дари, элп тӀехь доцуш хилча. Масала, бун. Иштта тӀехула хьо кхин хуьлу, тӀаккха шиъ и санна дерг кхин тӀехула диллий хуьлу, шина кепара хуьлу и знак. Бун, бан, масала, тӀехула, фатхьин тӀехула кхин цхьа хьаькхчхьанна, цуьнах ан хуьлу, бан олу вай, масала, бан тӀехула деанчу хенахь. ТӀаккха хӀокхахь вайна гойтуш кхидӀа масалш ду. Ан, ин, ун. То есть, ан тӀе фатхьин тӀехула кхин цхьаъ тоьхча, касрин тӀехула кхин цхьаъ, даммин тӀехула кхин цхьаъ. ТӀаккха цуьнах ун хуьлу, масалан. Бан, бин, бун. Тан, тин, тун. КхидӀа иштта дӀадешчхьана уьш хьал дац, Дала мукъ лахь. КхидӀа доьшу вай, бисмиллах. أبدا، صمد، لهب، طبقا، سرر، راكب، عمد، عنبا، غبرة، لمزة، قترة، علق، قسم، كبد، كتب، سفرة، كفوا، لبدا، رقبة، نار، كرام، طبق، مسد، جسر، أحدا، عذاب، رجوما، بررة، ضريع، خيرا، كبير، بصيرا، خوف، ناصر، هودا، جوع، عظيما، جزاء، جزاء، بشر، نداء، سبيلا، رغدا، رسلا، سميعا، موقدة، لكنود، مثلا، غاسق، أفواجا، مجيد.